everyone, this is Lila from Starstruck Media. Today we are here with Steph and Nick, and we have a special guest. I'm excited. Are you excited? I'm excited. We have Title here. How are you doing? เป็นไงครับสบายดีไหมครับวันนี้ครับ สบายดีครับ I'm fine ครับ You guys? And you? We're good. We're good, thank you. Yeah, it's very excited. So we've watched a lot of your shows so far. We're really excited for the new one coming up, but we'll talk about that in a minute. Sure. So pretty much we kind of wanted to know how you got into acting. คำถามแรกนะครับก็คือเราดูผลงานมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องที่กำลังจะมาเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาจะไปพูดถึงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราอยากรู้ว่าไตเติ้ลเนี่ยเป็นไงมาไงเหมือนกับมาเริ่มแสดงได้ยังไงครับ ย้อนไปในอดีตได้เลยเนาะ ได้ย้อนไปเต็มที่เลยครับ ย้อนไปประมาณ4 ปีที่แล้วแล้วกัน โอเค เหมือนเพิ่งเข้ามาปี 1ใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบเราก็เข้าวิศวะคือสายเราไม่ตรงกับสายที่เราทำอยู่ตอนนี้เลยเราก็แค่ตั้งใจเรียนเฉยๆแล้วเหมือนก็มีวันหนึ่งแบบพี่เขาทัก DM มาว่าแบบเฮ้ยเราสนใจทางด้านการแสดงอะไรอย่างนี้ไหมผมก็เลยแบบยังไงดีวะพอวิศวะมันก็วิศวะเนาะ ใช่เข้าใจผมก็เรียนวิศวะเข้าใจไม่เป็นไรผมจบมาแล้วนะ ก็เลยแบบโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆก็เลยแบบ ใช่ ลองปรึกษาพ่อแม่ดูยังไงดีเขาบอกทำได้นะแต่การเรียนต้องห้ามทิ้งผมก็เลยลองดูก็ได้แล้วก็ลองไปแคสนู่นแคสนี่ใช้เวลาอยู่หลายปีครับกว่าจะได้แบบเรื่องแรกอย่างเงี้ยคือเราก็มันพอแบบแคสไม่ผ่านแล้วก็แบบสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆจนแบบแคสผ่านครั้งแรกปุ๊บก็ได้เล่นเรื่องแรกก็รู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนแบบมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้เข้ามาการแสดงจริงๆ โอเคเข้าใจครับแต่ก็คือใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยกว่าจะได้เนาะ ใช่เป็นปีเลยไหม เราอะไรนะ ก็คือได้เป็นปีเลยไหมกว่าจะได้เรื่องแรก ก็2 ปีเลย 2 ปีเลยนะก็คือได้ประมาณปี3เลยอย่างนี้เลย ใช่ประมาณปี3เลย ได้ครับ so we'll travel back in time about 4 years ago Okay. Set the scene. set the scene travel back in time about 4 years ago Okay. he was first year in university and he just started engineering school Oh, okay. and you know engineering is engineering it's not easy right Right. and one day one of his seniors contacted like sent him a direct message Right. asking are you interested in acting career like in this path of work it's totally different you know what he studied and what he's doing now Well, yeah, it's a little different than engineering. Hey, it's a little different ต่างกันนิดเดียว Little different. Definitely. So and then he was interested so he decided okay so he first asked his mother should he do it and he just went to do casting casting a lot of places but he never got casted it took about 2 years Wow. it took about 2 years so every time he failed he would just learn from it and just gain more experience and eventually after 2 years he got his first role right Wow, and that's exciting. yeah he talked to his mother as well if he really should do it if he should go this way because it's a completely different field of work engineering and Right. acting so his mother was like yeah sure you can do it but basically you still have to focus in school Okay, yeah alright. and engineering is engineering it's not easy Of course, yeah. and of course he thinks that opportunity doesn't come so easily that's why Right. he took it and he just makes it work and he went and then from then on it's what you know And now nowadays we're here. now we're here And now we're here. You've Exactly. done so many series. That's so exciting. Yeah, thanks. Yeah, of course. It's very different than engineering, obviously. So, I mean, with all of this series that you've done so far, which has been quite a few, ครับ what would you say is the most difficult role that you've had? คิดว่าจากเรื่องทั้งหมดที่เคยแสดงมาครับคิดว่าเรื่องไหนหรือว่าบทไหนเป็นบทที่แสดงยากที่สุด เอาจริงอยากพูดว่ามันยากคนละแบบอย่างเรื่องแรกใช่ไหมครับผมต้องแสดงเป็นแบบเด็กที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีตลอด โอเค ซึ่งมันค่อนข้าง เข้าใจ ยากตรงที่เราต้องมองโลกในแง่ดีตลอดอะไรเงี้ย เข้าใจ อย่างเรื่องที่2ก็เป็นฟิลแบบ เราเป็นคนที่ค่อนข้างเกเรหน่อยเล่นแบบฆ่าฟันกันเงี้ย เข้าใจ มันก็ยากคนละแบบเรื่องที่3เรื่องล่าสุดที่เราอาจจะพูดแบบหลังจากนี้ก็คือแบบ Remember ใช่ไหมครับ ใช่ ยากตรงที่ว่าผมต้องแสดงมันตั้งแต่เด็กจนถึงโตเลย คือมันมีการพัฒนาตัวละครคือ เข้าใจ ผมต้องแสดงยังไงก็ได้ให้คนดูเนี่ยเห็นว่า เราพัฒนาเราเปลี่ยนแปลง เรา ในเรื่อง มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตลอดเวลาตลอดทั้งเรื่อง โอเค นี้ โอ้นั่น คื ยาก ยาก ใช่ ผมเลยคิดว่ามันไม่มีอะไรยากที่สุดมันยากคนละแบบมากกว่า โอเคเข้าใจได้ครับ so you would like to answer like this each role is differently difficult it's not the same like for example his the first role he got he was a person who's really optimistic and it's not so easy to look at everything optimistically everything is positive that's not an easy thing and the second role he has to play a delinquent like with killing Yes, fighting and everything very true. Okay. I know, yeah. and that's completely different You did right a great job. yeah so it's definitely difficult and the third one
that's coming, right? He has to play basically at every age group growing up. Yeah, because he will have to play a character that develops over time. Ooh, So it's not like okay. he's the same character all the time, right? So he has to change after time Right. passes. Right, So that makes sense. it's also difficult. So each have its own difficulty. Oh, that's very so exciting. like the audience like need to see me grow. Yes, they need to see them. They need to see him grow as a person. Well, that's really exciting because I think that shows how talented you are as an actor to be able to do many different roles, like the delinquent, like all the roles that you've had in the past. So now you're able to see you from a kid and then growing up. So we're very excited to see that from you, and we know that you could pull it off because you're a great actor. ทำได้แน่นอนตื่น So, what would you say has been your favorite role that you've played so far? คิดว่าอันไหนเป็นบทที่โปรดที่สุดที่เคยทำมา เป็นเรื่องล่าสุดนี้แล้วกันเรื่องที่ โอเค เพิ่งปิดกล้องไปเลย อ๋อโอเคถ่ายเสร็จแล้วเนาะ เอาจริงพูดว่าเราชอบกับทุกบทที่เรารับเล่นเหมือนแบบก่อนที่เราจะเล่นเราแบบมีการสกรีนทรูอยู่แล้วว่าเอ้ยเราชอบบทนี้นะเราก็จะเล่นอะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย โอเคเราก็เลือกด้วย ใช่แต่ว่าบทล่าสุดเนี่ยก็ค่อนข้างชอบเหมือนที่บอกว่ามันมีการพัฒนาตัวละครตลอดเวลาซึ่งมันเป็นการที่ท้าทายมากๆเป็นการที่คือถ้าผมพัฒนาไม่ชัดเรื่องก็พังได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เลยคิดว่าบทนี้น่าเป็นบทที่ท้าทายแล้วก็ชอบณตอนนี้มากที่สุดครับ So if you had to pick, it would be the latest one. Ooh, Of okay. course. Good answer. Good Yeah, answer. and actually before he was able to also do like a screening which role he wants to do, and then he saw this role which he has to develop his own character, and change over time for the audience to see. And of course, he thinks that this role is something that's really challenging. Yes. And that's actually one of the reasons that he likes this role the most. Very Yeah, cool. because of the challenge that it possesses. Yeah. We're very excited to see that. I love that. That's cool. If given the chance, what dream role would you love to play? ถ้ามีโอกาสนะครับ มีบทหรือว่า มีบทบาทในฝันอยากเล่นไหมครับผม เอาจริงๆ เป็นบทที่ค่อนข้างแบบคิดมานานแล้วเราเพิ่งไปแคสมาแล้วแอบบอกตรงนี้เลยนะว่า ได้บอกได้เลยครับ ได้ Okay, มาเหมือนกัน he's gonna secretly tell these, but it's something that he thought about it back in the past as well. Okay, I'm ready to hear. And cast ไปแล้วใช่ไหมครับ แคสมาแล้วผ่านแล้วแต่ He ว่า actually also already casted as well and got it, but secretly. No. only this channel I will Just- tell you guys Yes, exclusive. มันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับแบบบทไอดอลนิดนึง Okay, it's a series about idol. You're whispering. I thought you said secret. Okay, ต่อเลย Get a mic. เกี่ยวกับแบบไอดอลอะไรอย่างนี้แล้วผมว่ามันท้าทายตรงที่ว่าเราต้องเต้นเป็นในระดับหนึ่งด้วยซึ่งผมเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แบบไปเรียนเต้นจริงๆเพราะว่าการงานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้ความสามารถในการเต้นเป็นหลัก โอเค เราเลยไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแต่เพราะว่าเราได้มาแบบแคสผ่านตรงนี้แล้วอะเราอาจจะแบบมีการกลับไปเคาะสนิมอะไรนิดหน่อย ต้องไปทำด้วยใช่ไหม เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นบทที่ค่อนข้างแบบ looking forward to it เลย โอเคได้ครับผมก็ so so the role is like he's gonna be playing an idol and at the same time as an idol he has to do some dancing as well which he likes to dance but he hasn't learned or studied in a long time and that's something that he okay. looks forward to of being able to go back and be able to start dancing and practice dancing again and just start over. So are you telling me that you're in a boy band? เคยเป็นบอยแบนด์เคยเป็นบอยแบนด์หรือเปล่า in the series In the series Not in real life. Not in real life. life. Okay. Now, if you weren't acting, what else could you see yourself doing? ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงคิดว่าตอนนี้ทำงานอะไร Engineer Engineer I chemical engineering yeah chemical engineering Chemical engineering. Yeah, Okay. okay. So you Yeah. must be Very very cool. smart. No really Smart. Thank you for chemical So- You are it's okay you got into engineering school it's already Yes, smart to a that's certain very, level very yeah smart. same thanks Very Thanks. smart, I'm very also smart. right What do you like to do for fun after a long day on set? เวลาเหมือนกับเราถ่ายทำวันหนึ่งแบบยาวๆแล้วก็เหนื่อยๆกลับบ้านมาเราชอบทำอะไรที่สุดไม่ต้องกลับบ้านก็ได้อาจจะแบบทำอะไรก็ได้ครับหลังจากถ่ายทำเสร็จในวันหนึ่ง เป็นอะไรที่เบสิกมากเลย ผมจะหาอะไรกินก่อน กินเสร็จปุ๊บอาบน้ำแล้วก็นอนแค่นั้นเลย เฮ้ย ประมาณนั้นเลยครับแต่ถ้าวันไหนที่แบบเรารู้สึกว่า อยากแบบฝืนตัวเอง คือเรายังไม่อยากหลับเลยอะฝืนตัวเองเราก็ไปหาอะไรดูซีรีส์ยาวๆยันเช้า6 โมงเช้าแล้วค่อยนอนอย่างนี้
โอเค มันเป็นอะไรที่เบสิกมากๆแต่ว่ามัน ไม่ เหมือนเป็นการฮิวตัวเองเป็น ใช่ ตัว แต่มัน make sense มัน make sense สุดๆแล้ว ค ผ รับ มว่า เพราะผมก็เป็น เหมือนเราเหนื่อยมาทั้งวันอะนะ ใช่เหนื่อยทั้งวันอยากทำอะไรก็อยากนอน ใช่ใช่ ไหม ใช่ so it's something that's really basic ครับ the most basic thing you eat you shower you sleep Me every day. yeah Love that. or Me every sometimes day. sometimes but you know if he just would like to you know just wants to if he wants to do it he would sometime find a series and just watch it all the way until 6 in the morning Ooh, binge watcher. I know. Okay. Good morning. So, what would you say your favorite series is then? ซีรีส์โปรด ตอนนี้ใช่ไหมฮะ ตอนไหนก็ได้ครับ ตอนนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ได้ ที่เพิ่งแบบดูเสร็จเลยเพิ่งดูจบเลย The Penthouse เป็น K-drama อ๋อผมรู้จักครับ The Penthouse it's a K-drama have you seen it K-drama It's on my list. Good Uh, show. I saw it, Good I saw show. it. Yes. It's a good show. We're best friends now. Great show. Love that. Love that. So, for the many different series that you've played, what would you say you do to prepare for a role? อ่าสำหรับหลายเรื่องที่แสดงมาค ครั รับบ คิดว่าตัวเองอ่ะมีอะไรแบบทำเป็นพิเศษไหมครับเพื่อแบบเตรียมตัวก่อนที่เราเริ่มแสดงจริง ครับก็อย่างแรกเลยนะฮะเหมือนเราได้ตัวนี้มาใช่ไหมครับคือบางบทเนี่ยมันลำบากตรงที่ว่าเขาไม่ได้ให้แบ็กกราวด์ตัวละครมาสมมติบทนี้ไม่ได้ให้แบ็กกราวด์ผมก็ต้องไปคิดเองว่าแบ็กกราวด์ตัวนี้เป็นยังไงเราต้องคิดขึ้นมาเองเราต้องสร้างขึ้นมาเองสร้างแบ็กกราวด์สร้างตัวละครว่าตอนเด็กๆเขาเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงแล้วพอเข้ามาในฉากเนี่ยมันจะมีการที่พอเราสร้างแบ็กกราวด์มาแล้วใช่ไหมครับmindset ในตอนเข้าฉากมันก็จะง่ายขึ้นแล้วเหมือนแบบเราจะทริกเกอร์มันได้ง่ายขึ้นในการแสดงฟีลลิ่งต่างๆออกมาในแต่ละฉากแบ็กกราวด์เนี่ยสำคัญมากๆ ใช่เข้าใจครับ so you know in some of the roles he didn't receive any background for his character you know so what he has to do is he has to create his own version of the character background you know like what he thinks this character is as when he was young when he was a child when growing up and this way he's able to act out more and express his emotions much better when he acts out so that would be his homework you know just make sure he understands the character all the way from back then Right. So, being that you kind of dig deep and you see the background of different characters, being an actor requires you to kind of become someone else, right? To take on the life and personality of someone else. Have you ever had those moments where you feel more like your character than yourself offset? เคยแบบรู้สึกเหมือนว่าคืออ่ะตามที่เล่ามาใช่ไหมครับก็คือไตเติ้ลเนี่ยนึกไปถึงตัวละครเหมือนกับเรารู้ไปถึงอดีตของเขาเลยใช่ไหมครับเคยมีเวลาไหนบ้างเปล่าครับที่เราเหมือนกับเราทำตัวในโลกจริงเนี่ยเหมือนกับเราเป็นตัวละครแทนที่จะเป็นตัวเอง จะบอกว่ามีมันที่จริงมันเป็นแบบเมธอดหนึ่งในการ acting ใช่ครับเรียกว่า method acting ใช่ ใช่ yeah he said Yeah, method method acting acting, right so he yeah. knows เหมือนแบบบางทีแบบมันมีบ้าง เพราะว่าแบบเราอยากไปเล่นพอเวลาเล่นซีรีส์จริงเราอยากให้งานออกมาดีที่สุด เข้าใจ เราเลยต้องการที่ วันนี้เราขอลองเป็นตัวนี้บ้าง ว่าในตัวนี้วันหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมไม่เข้าใจมาก่อน จนแบบมีผู้กำกับคนหนึ่งเขาเคยบอกว่าไตเติ้ลวันนี้ทั้งวันอ่ะลองไปทำเป็นตัวละครนี้ผมก็เลยแบบจริงเหรอมันจะน่าอายมากเลยนะ มันจะตลกนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ลองทำดูแล้วพอเราทำไปปุ๊บมันกลับไปแสดงแล้วมันเวิร์กผมก็เลยแบบโอเคเป็นแต่เป็นสิ่งที่ผมจะเอามาใช้บ้างแต่ว่าใช้ทุกวันคงไม่ได้คงเหนื่อย ใช่เข้าใจครับแต่ว่าผมว่าเป็นความคิดดีมากเลย ใช่เป็นความคิดที่ดีมากช่วยได้เยอะเลย so yeah he does method acting because you know at one point you know what he does is like okay what happened first then one of the director told him like you know title for one day try to be your character and for the entire day you know so at first he was skeptical he didn't know if it's really gonna work so but he tried it and he actually saw the results he was able to act much better and so it's something that he will keep in mind and use in the future but of course he cannot do it every day it's really tiring course not. it's exhausting it's exhausting being your character sometimes I can imagine. but he yeah because at first he thought like it's funny like really it's gonna be really funny like that I'm acting like my character the entire day like I get exhausted being myself, so I mean. it's a different character right Right. That's really cool. So we're getting towards the end of our interview, and what we like to do is we play a game called New York Minute. So I don't know if you know, we're actually from New York. And so we play a game, and what we're going to play is a this or that game. So we're going to ask you a question, like whether you like this or that, and then you immediately say whatever comes to your mind first, right? okay I'll explain real quick ก็ทั้งคู่เนี่ยเขามาจากนิวยอร์กนะครับแล้วก็ตอนจบการสัมภาษณ์เนี่ยเราชอบเล่นเกมเรียกว่า New York Minute New York Minute ใช่ New York Minute ก็คือเราจะถามคำถามแบบเร็วๆเลยนะครับว่าอันนี้หรืออันนั้นเราจะให้ตัวเลือก2อันแล้วก็แต่ต้องตอบเร็วๆว่าเราอ่ะอยากเลือกอันไหนสมมติ1 2ผมตอบ2อย่างนี้ ใช่1 2ชอบ2เดี๋ยวหรือว่าแบบเดี๋ยวลองฟังแล้วกัน ได้ ว่าเราชอบตัวไหนมากกว่าเราเอา2ตัวเลือกนี้ ได้ครับ โอเค Ready? Ready? Okay. Ready? Cool. Okay. First question.
At the movies, what do you like, candy or popcorn? ไปดูหนังแคนดี้ของหวานหรือว่าป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น Instagram or Twitter? Instagram หรือว่า Twitter Instagram Cats or dogs? cat You just cats. Some Morning or evening? evening Okay. Do you like dinner or breakfast? breakfast Ooh, you caught me. breakfast Okay. Sneakers or dress shoes? sneakers Netflix or YouTube? Netflix Well, thank you so much. That was the end of our day. We're ready for the rest. Thank you so much. Oh, you passed. You passed. You did good. You did good. Thank you so much for the time. And if you can, just quickly say a message to your fans. ให้ข้อความแบบส่งข้อความให้แฟนๆนิดนึงนะครับผมจะพูดเป็นภาษาอะไรก็ได้แล้วแต่ ได้นะ นะครับ ภาษาไทยแล้วกันนะ แล้วแต่ไทยก็ได้เดี๋ยวผมไปให้ ครับก็สำหรับผลงานในปีนี้เนี่ยก็จะมีผลงานที่ค่อนข้างแตกต่างให้แบบได้ชมกันนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากติดตามผมด้วยนะครับก็ thank you for your support ครับ Okay, so yeah, so this year you'll of course see a different kind of work than what he did previously. So so please follow his work from what he's gonna show this year, and thank you for all the support that he's been getting. Thank you so much. Thank Really you so appreciate it. much. Thank you. Thank you so much. ขอบคุณมากครับผม ครับ